No witajcie kochani, dzisiaj witam was w nietypowym miejscu, witam was w moim aucie. Czemu akurat w aucie? No widzicie, kaj się piło? Piło się w karczmie, a potem z karczmy trzeba jakoś wrócić. Pamiętajcie kochani, nigdy nie wracamy autem jak pijecie. Nigdy. Serio. Zresztą, jak się wraca piechty, mogą się zdarzyć rozmaite rzeczy. Niedługo wkroczymy na piękną ścieżkę, śpiewek w których ludzie powracają doma piechty i przydarzają im się przygody, powiedzmy. Ale dzisiaj sięgniemy do innej pieśniczki. Będzie to pieśniczka o miłości. I jest to pieśniczka z kategorii śpiewek miłosnych, a nie śpiewek pijackich. Zaczyna się od karczmy. Karczmy w tradycji śląskiej i nie tylko pełniły dosyć ważną rolę. Nie były oczywiście ino miejscem, w którym się upijało. Tam dział się też hazard. Tam często dział się też pewien handel. Ale w tych karczmach też w niektórych regionach urządzano wesela. Nie robiło się weseli w domach, robiło się wesele w karczmie. Akurat na Górnym Śląsku raczej robiono doma, ale na przykład już na Śląsku Cieszyńskim albo w Beskidzie Śląskim zdarzało się, że wesela były w karczmie. I wtedy do takiej karczmy przychodzili wszyscy ci zainteresowani weselem i nie tylko. No ale zanim do wesela doszło, pierwej miłość. Ustawiam was z tą śpiewką. Czymcie się. Jak jo rozszył z karczmy do dom, śpiewała Maria Gębała ze Służca. Jak jo rozszył z karczmy do dom, tam stała dama, a jo jej się prędko pytał, czy by mnie chciała. A jo jej się prędko pytał, czy by mnie chciała. A jo ciebie, synku, nie chcę, bo ty w karty grosz. A jo ciebie, działcho, nie chcę, czorne nogi moż. A jo ciebie, działcho, nie chcę, czorne nogi moż. A jo skoczę do Dunaju, umyję nogi. A ty przegrosz 100 talarów, będziesz ubogi. A ty przegrosz 100 talarów, będziesz ubogi. A cóż to jest 100 talarów, to jest niewiele. A tyś głowy nie czesała 4 niedziele. A tyś głowy nie czesała 4 niedziele. A cóż tobie, mój syneczku, do mojej głowy? Osiodłej se swego siwka i jedź do wdowy. Osiodłej se swego siwka i jedź do wdowy. Jak ja do wdowy pojadę, to cię ominie, a ty takiego dostaniesz, co pasie świnie. A ty takiego dostaniesz, co pasie świnie. A czy też to nie są ludzie, co pasą świnie? Co im Pan Bóg przyobiecał, to ich nie minie. Co im Pan Bóg przyobiecał, to ich nie minie.